Nama twayiteguye kubera hariho itegeko rishaka kujaho rizogenga igisata kijanye no kurushanya imigisha mu Burundi. Iri tegeko twariko turarabira hamwe kugira rizoshobore kubandanya rishike aho rishika mu nama nkenguzamateka na nshingamateka kugira baryemeze, rizoba rifise akamaro kanini mu Burundi. Mu bisanzwe uko turiko turaraba kw'isi hose basanzwe bakina izi nkino zo kurushanya imigisha. Hama murazi yuko isi ubu unye yabaye akantu gatoyi, hama no ngaha mu Burundi barakina ibijanye n'inkino zo kurushanya imigisha. Igihe rero mu Burundi tutabahaye itegeko rishobora kugenga ico gisata, tuzosanga babikina binyegeje, Uburundi bukahahombera. Muga mu bisanzwe inkino zo kurushanya imigisha mu Burundi zatanguye 1985, aho havuka ishirahamwe Rona, akaba ariryo ryonyene ryari rifise uburenganzira bwo gukina inkino zo kurushanya imigisha. Mu mwaka w'2000 harabonetse irindi shirahamwe ryitwa Lydia Ludic, naryo risaba gukina rikoresheje amamashini. Ico gihe leta yaciye iha Rona uburenganzira bw'uko yokwemerera Lydia Ludic igakina izo nkino. Ubu mu 2016 niho tubona ko habonetse amashirahamwe menshi asaba gukina inkino zo kurushanya imigisha. Ubu dufise amashirahamwe 15 akina mwene izo nkino zo kurushanwa imigisha. Ariko rero amategeko agenga izo nkino ntiyagiyeho, bigaca bituma rero ico gisata kigira ingorane nyinshi. Arico gituma rero twabonye yuko vyoba vyiza ico gisata kijanye no gukina inkino zo kurushanya imigisha zoshobora kuronka amategeko azigenga. Akamaro kazoba kanini kubera bizotuma leta ikurikira inkino zose zikinirwa mu Burundi, tukaraba inkino zikinwa no kuraba abazikina aribo. Bizofasha gushiraho urwego rukurikirana abakina izo nkino, kubera nk'uko nabivuze Rona nta bubasha bukwiye ryari rifise. Bizofasha kandi gukingira abenegihugu, kubera ubu unye usanga abakina hariho abatagomba gukina, nk'abana bato, nk'abafise ingorane zo mu mutwe, mugasanga bariko barakina. Ikindi bizodufasha, bizofasha kuraba yuko igihugu, bizofasha igihugu kugira nazo abo bazikina bashobore kugira ico baterereye mu gihugu, kubera nk'ubu abazikina intererano yabo mu gihugu ni ntoyi cane.